Audio Jungle. Audio Jungle. Apa tindakan atau Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Bapak, batuk Pak ya. Pak, batuk ini ada etikanya Pak. Yang pertama tadi Pak, gunakan masker saat kita batuk. Jadi Pak, batuk kita harus punya etika Pak. Yang pertama sekali, gunakan masker saat kita batuk. Ini di tes dulu ya. Yang kedua Pak, tutup hidung dan mulut kita dengan lengan dalam kita Pak. Ya, gitu ya. Atau gunakan tisu Pak. Ambil tisu, tutup hidung dan mulut, buang ke kotak sampah, kita lakukan cuci tangan kembali. Seperti itu aja Pak. Baik Pak, silakan dulu, ada yang saya bilang Pak. Sebentar Pak ya. Sebelum Bapak masuk ke kantor ini, kita sekali dulu Pak ya. Tiga enam mantap. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.